Cong-Mengh Sou 31 zaang da'10 yiemc mingh taux 31 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv mbuo mienh nyei waac ninh gorngv taux benx zaangc, benx zaangc horngh nyei m'sieqv dorn fai benx ziangh horngh nyei m'sieqv dorn. Hoqc taux hoc-dauh ninh gorngv benx zaangc horngh nyei m'sieqv dorn fai benx ziangh horngh nyei m'sieqv dorn. Cong-Mengh Sou 31 zaang da'10 yiemc mingh taux 31 yiemc. Se gorngv mbuo buatc nzengc nor mbuo juangc jienv doqc oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh haih lorz duqv ziangh horngh nyei auv? Ziangh horngh nyei auv gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Ninh nyei nqox kaux duqv zuqc ninh yaac maiv ndortv buonv aqv. Ninh yietc seix zoux longx bun ninh nyei nqox, yietc liuz maiv zoux haaix nyungc hoic. Ninh lorz ba'gi yungh biei caux la'maah a'hneiv longc buoz zoux gong. Ninh hnangv zoux saeng-eix nyei nzangv nor, wuonc ninh nyei nyanc hopv yiem go nyei daaih. Lungh maiv gaengh njang ninh jiez sin daaih mbenc nyanc hopv bun hmuangv doic yaac paaiv gong bun ninh nyei m'sieqv bou. Ninh samx mangc lingh ndeic yaac maaiz daaih. Ninh longc ganh nyei buoz zornc daaih nyei nyaanh zoux huingx zuangx a'ngunc biouv. Ninh cuotv qaqv zoux gong jienh, yaac bun ninh nyei buoz henv. Ninh hiuv duqv ninh zoux daaih nyei huox maaih jaax-zinh. Ninh lungh muonz buov dang zoux gong lauh nyei. Ninh weic ganh baeng suiz, yaac weic ganh ndatv ndie. Ninh cuotv fim nzie mienh jomc mienh, yaac sung buoz tengx dangx donx nyei mienh. Duih sorng nyei ziangh hoc ninh maiv nzauh ninh nyei biauv zong mienh, weic zuqc ninh nyei ziangh biauv mienh maaih lui-siouv zuqv. Ninh zoux dimc coux nyei ndie yaac longc la'maah ndie muonc caux setv luoqc nyei ndie zoux ganh nyei lui-houx. Ninh nyei nqox caux buonc deic mienh gox zueiz zingh gaengh nyei ziangh hoc, zuangx mienh hiuv duqv ninh nyei nqox. Ninh longc la'maah ndie muonc zoux lui-houx maaic, yaac fungx la'sin maaic bun saeng-eix mienh. Ninh maaih qaqv yaac duqv mienh taaih. Ninh yaac jatv hoz nqaang nyei hnoi-nyieqc. Ninh nyei nzuih gorngv cong-mengh waac, ninh yaac longc suonc nyei hnyouv njaaux. Ninh zaangv longx ninh nyei jaa-dingh, maiv ngopv, maiv copv jienv buoz yiem. Ninh nyei fu'jueiv jiez sin daaih gorngv ninh maaih fuqv. Ninh nyei nqox yaac ceng ninh gorngv, Maaih ziangh horngh nyei m'sieqv dorn camv nyei, mv baac meih gauh ziangh horngh jiex. Mienh maaih yuoqc fei yaac mv baac haih jaav nyei, nzueic nyei jauv yaac haih jiex. Mv baac taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn puix duqv ceng. Tov bun ninh duqv zingh nyei, duqv zingh nyeic, tov bun ninh duqv zingh nyeic ziux ninh nyei buoz zoux nyei gong, yaac bun ninh zoux nyei gong yiem wuov zingh gaengh duqv mienh ceng. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Tov Tin-Hungh njaaux mbuo lengc jeiv nyei gorngv taux haaix nor benx zaangc horngh fai ziangh horngh nyei m'sieqv dorn. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv, meih ceix, meih ceix lungh ceix ndau ceix nyungc-nyungc, meih yaac ceix hmuangv doic. Laanh laanh nyei naaiv hmuangv doic maaih gong, nqox ninh ganh maaih ninh nyei gong, auv ganh maaih ninh gong. Mv baac lengc jeiv ih hnoi yie mbuo zorqv ziangh hoc daaih hoqc taux hnangv haaix nor benx dongh wuov Ziouv ceix daaih nyei m'sieqv dorn, Ziouv nyei mouz deic bun taux ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo hnangv haaix benx hnangv yie mbuo gorngv waac benx zaangc horngh fai ziangh horngh nyei m'sieqv dorn. Tov Ziouv Singx Lingh lengc jeiv zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh. Tov Ziouv dorh yie nyei nzuih gorngv nyei waac bun haih doix-diuc Ziouv nyei eix. Mv daan hnangv, haih doix-diuc Ziouv nyei waac, mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac haih nunz haih ceix haiz Ziouv nyei waac nyei mienh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Cong-Mengh mv buonv sou naaiv jienv nyei oc. Cong-Mengh Sou naaic benx yietc buonv Tin-Hungh nyei sou, benx sou-daan oc, njaaux taux baamh mienh hnangv haaix nor yiem naaiv seix zaangc laanh caux laanh hnangv nor haih maaih jiu tong, laanh caux laanh hnangv nor horpc. Zeix mbuo wuov dauh Ziouv oc, zeix mbuo daaih mv daan gorngv zeix mbuo hnangv, mv baac ninh maaih jienv ninh nyei eix, maaih jienv za'eix, ninh liepc, mv daan gorngv ninh liepc dorng jaa jauv hnangv yiem Tin Deic Douh. Ninh zeix mbuo daaih, ninh liepc dorng jaa. Ninh gorngv yiem Tin Deic Douh da'2 zaang 18 yiemc mingh taux 25 yiemc, ninh gorngv dorng jaa se yietc laanh m'jangc longc yietc laanh m'sieqv yiem naaiv baamh gen yietc seix. Ging-Sou ninh yiem Cong-Mengh Sou ninh njaaux taux gorngv se gorngv guai nyei m'jangc dorn fai maaih cong-mengh nyei nqox, Maaih guai nyei m'jangc dorn fai maaih cong-mengh nyei nqox, mv deix m'jangc dorn ninh mbuo zuqc zieqv duqv gorngv biauv caux zinh zoih yiem die nzipc daaih. Mv baac guai fai maaih ziangh horngh nyei auv oc, se yiem Ziouv ceix daaih. Cong-Mengh Sou 19 zaang 14 yiemc ninh hnangv nor gorngv taux mbuo. Maaih cong-mengh nyei m'jangc dorn ninh mbuo hnangv nor zieqv duqv. Fih hnangv nyei oc, guai fai ziangh horngh fai benx mbuo mienh gorngv zaangc horngh fai haac horngh fai naaic, mv deix i nyungc naaiv fai guai fai hngongx nyei auv naaic biux mengh yiem ninh mbuo zoux nyei sic. Ninh mbuo benx haaix nzangc mienh weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv cong-mengh nyei m'sieqv dorn ceix jiez ninh nyei jaa-dingh, mv baac hngongx nyei m'sieqv dorn longc ninh ganh nyei buoz caeqv ninh nyei jaa-dingh njiec. Cong-Mengh Sou 14 zaang da'yietv yiemc. So wuov nzunc hnoi naaiv Cong-Mengh Sou ninh njaaux taux benx nyungc daan njaaux taux mbuo gorngv oc, benx haaix nyungc m'jangc dorn horpc zuqc benx m'jangc dorn, m'sieqv dorn nyei gong hnangv zuqc hnangv haaix nor. Mv daan hnangv oc, se gorngv m'sieqv dorn ninh gan jienv Tin-Hungh, ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, se maaih eix leiz gorngv ninh ceix ninh nyei jaa-dingh. Se gorngv haaix dauh m'sieqv dorn oc, haaix laanh m'sieqv dorn ninh maiv muangx Tin-Hungh waac, maiv ei jienv Ziouv nyei waac zoux, maaih eix leiz gorngv ninh caeqv ninh nyei jaa-dingh njiec fai ninh caeqv ninh nyei jaa-dorngx, jaa-dingh jaa-dorngx. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv zaangc horngh fai ziangh horngh nyei auv se benx nqox nyei ningv. Benx nqox nyei ningv oc. Mv baac maiv hiuv nyaiv nyei auv, Ging-Sou ninh gorngv maiv hiuv nyaiv nyei auv se hnangv zoux nqox nyei mbungv-latv, bun nqox nyei mbungv-latv. Cong-Mengh Sou 12 zaang da'feix yiemc. Mbuo hiuv duqv nyei oc, mbungv-latv nyei baengc mbuo hiuv duqv haaix kouv nyei. Mv baac benx ningv naaic haiz jienv nyei oc. M'sieqv dorn ginv zoux nyei biux mengh gorngv ninh dongh haaix nzangc mienh fai dongh haaix nyungc mienh. Weic naaiv Cong-Mengh Sou 31 zaang da'ziepc yiemc mingh taux 31 yiemc gorngv taux zaangc horngh fai ziangh horngh nyei auv nyei fiem-fingx fai eix leiz. Yiem Hipv^lu waac maaih 22 norm nzangc-maac. Yiem Hipv^lu waac naaic maaih 22 norm nzangc-maac liuz nor, yietc norm nzangc-waac maaih nyungc eix leiz, yietc norm nzangc-waac maaih nyungc eix leiz. Wuov zuqc hnoi yiem naaiv fiev nzung nyei mienh fiev diuh Cong-Mengh Sou naaiv, fiev 31 zaang da'ziepc mingh taux 31 naaiv, fiev benx hnangv gorngv benx nzamc nyei waac, hnangv gorngv zoux maa nyei mienh ninh mbuo fiev daaih njaaux ninh mbuo dorn. Hnangv naaiv eix leiz naaic hnangv nor, zoux maa nyei mienh oix ninh mbuo dorn jangx jienv, Dorn aac, se gorngv meih mingh lorz auv nyei ziangh hoc fai meih mangc buatc haaix nyungc sieqv meih zuqc longc, meih zuqc longc sieqv hnangv nor, dongh naaiv nyungc sieqv. Mbuo zoux sieqv mienh oc, sieqv mbuo oix duqv nor mbuo zuqc hnangv nor benx nyungc sieqv, benx nyungc auv, benx nyungc maa nyei mienh naaic zuqc hnangv nor. Naaiv naaic benx ninh mbuo nyei nzangc-maac liuz ninh mbuo dorh daaih naaic dauh dauh mienh sieqv dorn ninh mbuo juangc jienv buih. Ninh mbuo buih liuz ninh mbuo njaaux oc, ninh mbuo njaaux taux gorngv sieqv oix zuqc hoqc hnangv haaix nor zoux, dorn oix zuqc hoqc hnangv haaix nor lorz. Naaiv naaic benx njaaux nyei naaic ninh mbuo dauh dauh die dauh dauh maa njaaux taux. Zinh ndaangc da'hnangv mbuo mienh nor, mbuo njaaux taux mbuo nyei dorn oix zuqc hnangv nor, mbuo njaaux taux mbuo nyei sieqv oix zuqc hnangv nor. Mbuo mangc taux biaa nyungc ih ndorm oc, benx ziangh horngh fai benx zaangc horngh nyei m'sieqv dorn. Da'yietv nyungc oc, mbuo benx zaangc horngh fai benx ziangh horngh nyei m'sieqv dorn nyei juoqc setv fai fiem-fingx fai zoux nyei sic. Yiem Cong-Mengh Sou 31 zaang da'ziepc yiemc taux 12 yiemc oc. Zaangc horngh fai ziangh horngh nyei m'sieqv dorn, auv fai maa zoux, mbuo mienh nyei waac gorngv zoux zaangc fai ziangh horngh nyei sic. Zoux zaangc horngh nyei auv, maa, sieqv ninh mbuo zoux nyei sic benx ziangh horngh fai zaangc horngh nyei sic. Mv joux waac naaiv yiem wuov Ging-Sou oc, gorngv taux gorngv da'yietv ninh gorngv taux gorngv, mbuo buatc ninh gorngv haaix dauh haih lorz duqv ziangh horngh nyei auv, ziangh horngh nyei auv gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Maaih eix leiz naaiv naaic benx naaic, mv baac ninh ganh naaic ninh ganh dau nyei waac. Maaih eix leiz gorngv yiem naaiv seix zaangc naaiv maaih ziangh horngh nyei sieqv nyei, maaih ziangh horngh nyei auv nyei, mv baac dongh mv nyungc naaiv mv zeiz gorngv hungh hec haaix ndau buangv nzengc mv zeiz. Naaiv aqc duqv lorz nyei, mv nyungc mienh naaiv zoqc nyei mienh. Ziangh horngh fai zaangc horngh maaih eix leiz gorngv oc, longx dingc fai gong-daqv longx fai zoux kuv sic fai maaih jaax-zinh fai zoux cing-nzengc fai zoux zingx fai maaih za'eix longx, maaih banh zeic longx nyei m'sieqv dorn. Ninh gorngv naaiv nyungc m'sieqv dorn oc, ziangh horngh nyei auv naaic hnangv haaix nor, gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Mbuo mienh nyei waac yiem naaiv lungh ndiev naaic haaix nyungc jaaix jiex oc. Ninh gorngv dorh daaih beiv taux nor, mv nyungc sieqv dorn naaiv oc, benx zaangc horngh ziangh horngh sieqv dorn naaic mv maaih haaix nyungc haih beiv duqv ninh mbuo. Weic zuqc haaix nor haih beiv duqv oc? Ninh mbuo nyei juoqc setv, ninh mbuo fiem-fingx, ninh mbuo zoux sic weic zuqc hnangv nor hnangv maiv haaix nyungc beiv duqv ninh mbuo oc. Weic zuqc ninh nyei nqox kaux duqv zuqc ninh. Ninh nqox kaux duqv zuqc ninh yaac mv ndortv buonv. Maaih leiz gorngv ninh nyei nqox haih bungx duqv hnyouv ninh, ninh nyei fu'jueiv sienx hnyouv duqv ninh, bangc duqv zuqc ninh. Naaiv nyungc sieqv dorn, naaiv nyungc auv, naaiv nyungc maa oc, benx maaih jaax-zinh nyei maa, benx maaih jaax-zinh nyei auv, benx maaih jaax-zinh nyei sieqv dorn, benx zaangc horngh fai ziangh horngh nyei sieqv dorn. Weic naaiv oc, weic zuqc ninh mbuo maaih jaax-zinh, benx maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv, ninh mbuo mv ndortv buonv. Nqox duqv longx weic auv, fu'jueiv duqv longx weic maa. Naaiv naaic ninh gorngv taux naaic hnangv nor, ninh gorngv ninh nyei nqox kaux duqv zuqc ninh yaac maiv ndortv buonv. Mbuo hnamv taux gorngv, mbuo mangc gaax, ninh nyei juoqc setv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux ninh fiem-fingx ninh zoux nyei sic hnangv nor. Ziangh horngh nyei auv hnangv nor, ninh yietc seix zoux longx bun ninh nyei nqox, yietc liuz maiv zoux haaix nyungc hoic. 12 yiemc ninh gorngv taux naaic, ninh yietc seix zoux longx bun ninh nqox yaac maiv zoux haaix nyungc hoic. Mv gunv gorngv maaih ziex nzunc oc, hnangv yie gorngv nor, aqc nyei bun mbuo, hungh heic nyei, se gorngv mbuo nyei nqox zic duqv mbuo taaih nyei, hungh heic bun mbuo taaih. Mv baac Tin-Hungh oix mbuo zoux longx bun ninh. Naaiv nyungc sieqv dorn oc, ninh mv zoux haaix nyungc waaic hoic ninh nqox fai ninh nyei fu'jueiv fai ninh nyei hmuangv doic. Yiem ninh nyei seix oc, ninh ceix fai ninh orn ninh nyei nqox. Ninh ziepc zuoqv nyei zoux nyungc-nyungc weic tengx ninh nyei hmuangv doic. Weic naaiv ninh gorngv, dongh nyungc sieqv dorn naaiv ninh gorngv ninh yietc seix yiem ninh maengc naaic zoux longx bun ninh nqox. Naaiv horpc zuqc zoux nqox mienh zoux auv mienh ninh gorngv nyei mouz deic nyei mauv oc, gorngv yie yietc seix mienh zoux longx bun, weic zuqc oix benx zaangc horngh, benx ziangh horngh sieqv dorn hnangv Ging-Sou njaaux nor. Yie mv daan gorngv yie yietc seix oix zuqc zoux longx hnangv, yie hnamv gaax yie zoux nyei sic naaic haih ceix duqv ninh fai haih bun ninh longx fai yie zoux nyei sic naaic hoic zuqc ninh. Mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh oc. Hnangv naaiv gorngv mbuo buatc ninh, ninh buatc mbuo buatc njiec fai gorngv, o, buatc nor nqorngv mun aqv. Naaiv naaic mbuo buatc nyei oc, yie gorngv taux naaiv naaic hnangv nor, buatc yietc nyungc naaic bun mbuo mangc taux nyungc zeiv. Mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei oc, Lu^te. Lu^te naaic yietc dauh sieqv dorn, zinh ndaangc ninh zoux mbuangz nyei mienh, ninh nyei hmuangv doic oc, ninh nyei maa-diev mbuo, ninh nyei die mbuo oc, ninh maa-buoc caux ninh die mbuo biaux yiem wuov Tin-Hungh nyei dorngx, biaux mingh taux yiem ninh mbuo fingx, yiem Mo^apc nyei fingx. Liuz ninh mbuo i dauh dorn longc i fingx mienh. Longc i fingx mienh daaih liuz zoux gorn ninh nyei die daic, ninh nyei i dauh, ninh mbuo nqox daic nzengc. Buo dauh m'jangc dorn daic liuz, nzengc ninh nyei maa-buoc caux i dauh mbuangz hnangv. Ninh gorngv mbuox ninh nyei mbuangz oc, mbuox mbuangz hlo dauh gorngv, heuc meih nzuonx aqv, weic zuqc yie mv haih maaih fu'jueiv heuc nzuonx aqv. Ninh mbuangz hlo dauh nzuonx mi'aqv, nzengc faix dauh hnangv, Lu^te. Ninh maa gorngv mbuox ninh, nzuonx aqv, yie mv haih maaih fu'jueiv bun meih longc, meih nzuonx caux meih hmuangv doic yiem, nzuonx caux sienx mbuo nyei zienh aqv. M'dauh mbuangz mbuox ninh maa gorngv, maa mingh haaix yie caux maa mingh, maa daic haaix yie caux maa daic wuov. Mv gunv heuc mv duqv heuc yie nzuonx nyei dorngx, maa nyei Tin-Hungh yaac benx nyei Tin-Hungh. Ninh gengh gan jienv ninh maa-buoc nzuonx ninh mbuo dorngx. Mv gunv gorngv ninh sienx Tin-Hungh mingh ninh mbuo nyei dorngx oc, aqc nyei ganh fingx mienh, mv baac ninh guangc jienv ninh ganh hmuangv doic, guangc jienv mingh, gan jienv ninh maa-buoc mingh. Mingh taux wuov mbuox ninh maa-buoc, meih gox oc, meih mv haih mingh gatv mbiauh aqv, weic zuqc ninh mbuo naaic benx auv-guaav mienh nor, meih mingh wuov lingh jaang gatv duqv mbiauh nyei. Ninh mbuox ninh maa-buoc, meih yiem biauv duqv, yie ganh mingh gatv. Mv daan gorngv ninh mingh gatv, ninh zoux nyei sic gengh mbuoqc horngh longx haic oc. Mienh deic-bung mienh hnangv buatc, mv dauh mienh naaiv ganh fingx mienh nyei nyaam, buatc ninh ndongc naaiv goux longx ninh nyei maa-buoc. Zoux wuov zuqc hnoi nor, maaih dauh mienh nor, biauv-ziouv mienh buatc ninh mbuo heuc Mbo^aatc, ninh gorngv taux Lu^te, ninh gorngv, yie mbuo nyei buonc mungv mienh yietc zungv hiuv duqv meih se ziangh horngh nyei m'sieqv dorn. Lu^te 3 zaang 11 yiemc. Mbuo doqc taux Lu^te Sou mbuo hiuv duqv gorngv oc, ninh zoux nyei sic biux mengh gorngv ninh se benx ziangh horngh fai zaangc horngh nyei m'sieqv dorn. Weic zuqc ninh oc, ninh nqox daic liuz, ninh mv zeiz zoux pa'li pa'laaix nyei sic. Ninh goux ninh ganh cing-nzengc nyei, goux jienv ninh nyei maa-buoc caux ninh maa-buoc mingh. Nyungc-nyungc ninh zoux, maaih deix mienh bun ga'naaiv ninh nyanc, zengc daaih ninh dorh jienv nzuonx. Mv zeiz zengc maaih jienv ga'naaiv ninh zorqv deix dorh jienv nzuonx bun ninh maa-buoc hnangv nor goux. Liuz nqa'haav mbuo buatc ninh maa-buoc yaac hnangv nor nongx bun ninh oc. Gorngv taux gorngv, o, meih zuqc lorz nqox nongc, zuqc hnangv nor hnangv nor. Mbuo buatc nyei oc, weic zuqc ninh benx kuv m'sieqv dorn, benx ziangh horngh nyei m'sieqv dorn, weic zuqc ninh zoux nyei sic. Mbuo buatc nqa'haav mbuo buatc oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv, yiem Matv^tai Sou mbuo buatc nyei oc, ninh duqv bieqc taux Yesu nyei douh zong. Buatc hnangv nor gorngv taux gorngv juoqc setv fai fiem-fingx fai zoux nyei sic benx ziangh horngh nyei mienh se hnangv nor. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux ninh gorngv taux gorngv benx zaangc horngh fai ziangh horngh nyei m'sieqv dorn nyei buonv-zeic. Mbuo mienh waac gorngv buonv-zeic hlo. Ninh nyei, mbuo mv dauh benx zaangc, mbuo mienh waac gorngv, benx ziangh horngh fai zaangc horngh nyei m'sieqv dorn naaic ninh maaih buonv-zeic nyei. Ninh buonv-zeic naaic hlo nyei buonv-zeic. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo mangc 14 yiemc taux 15 yiemc nor, ninh gorngv ninh maiv gamh nziex longc buoz zoux gong nyei m'sieqv dorn. Ging-Sou gorngv mv daan gorngv ninh mv gamh nziex longc buoz zoux gong hnangv oc, ninh a'hneiv longc buoz zoux gong. Mv daan gorngv mv gamh nziex longc buoz zoux hnangv, ninh a'hneiv gorx weic zuqc Tin-Hungh bun ninh maaih qaqv. Mv zeiz gorngv hnangv mienh gorngv, o, Tin-Hungh, Tin-Hungh tengx, Tin-Hungh tengx. Zeiz oc, Tin-Hungh njoux, mv baac Tin-Hungh bun ninh maaih qaqv daaih ninh longc ninh buoz zoux gong. Ninh mv daan gorngv ninh zoux nyei gong ninh longc buoz zoux gong hnangv, ninh maaiz ninh nyei nyanc hopv yiem go nyei daaih. Ging-Sou gorngv hnangv huox, gorngv hnangv nzangv nor yiem go daaih. Mbuo mienh waac gorngv wuonc, maaih eix leiz gorngv ninh hnangv zoux saeng-eix nyei nzangv nor wuonc ninh nyei nyanc hopv yiem go daaih. Maaih eix leiz gorngv wuov dauh sieqv dorn nor, ninh maaih banh zeic longx nyei, banh zeic hlo nyei. Weic zuqc oc, taux maaiz maaic ga'naaiv ninh mv zeiz gorngv hungh hec nyei duqv mienh, haaix nyungc hungh hec mingh maaiz mv zeiz oc. Ninh mangc gaax haaix nyungc longx nyei wangc siangx bun ninh hmuangv doic nyanc nyei jauv, ninh mv gunv ninh zuqc mingh go deix, ninh yaac mingh go nyei maaiz. Weic zuqc naaic gauh zanc deix fai haih zanv duqv ninh mbuo haaix nyungc fai, ninh haih goux nyungc-nyungc jaa-dingh jaa-dorngx. Naaiv naaic maaih eix leiz naaic, ninh mingh go nyei wuonc ziex nyungc daaih, mingh lorz mingh zaah mangc gaax haaix nyungc gauh wangc siangx, haaix nyungc gauh haih tengx duqv hmuangv doic. Mv daan gorngv ninh samx maaiz maaic nyei, maaiz nyanc nyei ga'naaiv hnangv oc, ninh naaic samx mangc gaax lingh ndeic. Buatc lingh ndeic longx ninh yaac maaic maaiz. Maaih eix leiz gorngv yiem ninh deic-bung naaic mv nyungc sieqv dorn naaiv ganh nyungc nyei oc. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc ninh samx mangc lingh ndeic ninh yaac maaiz. Maaih eix leiz gorngv maaiz maaic nyei ga'naaiv naaic ninh yaac haih zoux nyei. Ninh longc ganh nyei buoz zornc daaih nyei nyaanh ninh yaac zoux huingx, zoux a'ngunc biouv. Mbuo mangc gaax ninh zoux ziex nyungc nyei wuov dauh sieqv dorn. Maaih eix leiz gorngv oc, ninh ganh maaih banh zeic hlo nyei, banh zeic longx nyei. Nor camv nyei, jienv nyei bun mbuo, mbuo laaic duqv gorngv oc, maaih deix ninh mbuo laaic duqv gorngv yiem ginv lungh ndiev m'sieqv dorn mv zuqc zoux gong, mbuo mangc wuov dauh sieqv dorn oc. Zaangc horngh, ziangh horngh sieqv dorn mbuo bangc ninh banh zeic ndongc haaix nongx. Mv daan gorngv mingh maaiz ga'naaiv, mingh zornc zoux saeng-eix, maaiz ziex nyungc hnangv ninh haih zoux nyei. Ninh mv daan hnangv, mbuo buatc ninh cuotv qaqv zoux gong jienh, zoux gong kouv. Ging-Sou ninh gorngv yiem 17 yiemc ninh gorngv ninh yaac bun ninh nyei buoz henv. Bun ninh buoz henv maaih eix leiz gorngv ninh zoux gong kouv, zoux gong jienh. Ninh yaac zoux gong ndaauv, zoux gong lauh. Mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv lungh maiv gaengh njang ninh jiez sin daaih mbenc nyanc hopv bun ninh nyei hmuangv doic. Ninh lungh muonz oc, ninh buov jienv dang zoux gong lauh nyei. Maaih eix leiz gorngv wuov dauh sieqv dorn naaiv lungh mv gaengh njang ninh zungv zoux aqv. Lungh mienh bueix njormh ziangh hoc ninh zungv zoux aqv. Lungh muonz zanc mienh bueix njormh nyei ninh corc zoux. Mv daan gorngv ninh zoux gong jienh, ninh zoux gong kouv, ninh zoux gong ndaauv, zoux gong lauh, ninh zoux gong guai. Zoux gong guai oc, ninh maaiz maaic. Ninh gorngv ninh hiuv duqv ninh zoux daaih nyei maaih jaax-zinh. Ninh longc la'maah ndie muonc zoux lui daaih aengx maaic. Mbuo buatc nyei oc, wuov dauh sieqv dorn naaiv ninh gengh maaih buonv zeic hlo, buonv zeic longx nyei sieqv dorn. Dongh nyungc naaiv cong-mengh Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv benx zaangc horngh, benx ziangh horngh nyei m'sieqv dorn. Mv daan gorngv ninh maaih buonv zeic longx, zoux ninh eix zoux ziex nyungc tengx ninh ganh, ninh mv baac maaih buonv zeic longx nyei weic zuqc hnyouv ninh cuotv fim nzie mienh jomc mienh yaac sung buoz tengx dangx donx nyei mienh. Mv daan gorngv ninh ganh tengx ninh ganh hmuangv doic hnangv oc, mv baac ninh yaac tengx ga'nyiec nyei mienh. Weic zuqc ninh hnangv nor zoux oc, ninh maaih buonv zeic hlo nyei mienh, buonv zeic longx mienh, duih sorng nyei ziangh hoc ninh maiv nzauh ninh nyei biauv zong mienh, weic zuqc ninh nyei ziangh biauv mienh maaih lui-siouv zuqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo hoqc taux naaiv oc. Mbuo zoux maa mienh, zoux zaangc horngh nyei mienh, ziangh horngh nyei m'sieqv dorn oc, mbuo mv daan gorngv mbuo haih goux taux dongh nyanc nyei ga'naaiv, taux mingh mingh hnoi hnoi daaih nyei ga'naaiv, taux mbuo zoux nyei saeng-eix nyei ga'naaiv, mbuo cuotv fim tengx ga'nyiec mienh ga'naaiv hnangv. Mv baac mbuo zuqc goux jienv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei biauv zong, ninh mbuo ndongc haaix maaih lui-houx zuqv. Naaiv mbuo mangc oc, Meiv Guoqv deic-bung naaiv buatc mbuoqc horngh nyei. Maaih camv nyei oc, mbuo zoux hoic mbuo ganh hnangv nor, taux fu'jueiv doqc sou ziangh hoc maaih deix mienh, ih zanc ninh mbuo maaic lui-houx zanc gorx, houx nangv, yiem juangv nyei ziangh hoc nor ninh mbuo maaic houx nangv oc, maaic houx ndaauv zanc nyei, lui-ndaauv zanc nyei. Taux yuoqv ziangh hoc oc nor, lu-meih ndaauv naaic, lu-meih nangv naaic jaaix mi'aqv, houx nangv naaic jaaix mi'aqv. Mv baac se gorngv meih taux juangv nyei ziangh hoc meih maaiz mv deix lui-nangv houx nangv nor gauh zanc. Taux yuoqv ziangh hoc oc, meih maaiz lui-ndaauv houx ndaauv nor aengx gauh zanc. Se gorngv meih hnangv nor zoux, yietc hnyangx jiex hnyangx, meih mv zuqc zuov jienv taux ziangh hoc janx haaix nyungc maaic jaaix ga'naaiv, meih cingx daaih maaiz ga'naaiv bun meih fu'jueiv mingh doqc sou. Meih lui-houx meih zungv ih zanc meih zungv mbenc ziangx taux deix hnoi yuoqv nyei ziangh hoc. Naaiv ninh gorngv hnangv nor, duih sorng nyei ziangh hoc ninh mv zuqc nzauh gorngv, o, mv maaih lui-siouv zuqv duih mbiungc. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo liemh faanx mv maaih, liuz wuov zuqc hnoi a'hnoi duih mbiungc daaih, taux wuov huox mingh buatc faanx jaaix gorx oc. Yaac mv haih fu zoux zuqc maaiz. Se gorngv zinh ndaangc ninh mbuo maaiz oc, taux yuoqv ziangh hoc mv maaih mbiungc ziangh hoc faanx naaic, ninh mbuo oix dorh mingh maaic zanc gorx, ninh mbuo mv oix yiem ninh mbuo huox zuov maaic, ninh zuov oix zuov bun naaiv jangx maaic zanc gorx. Zoux benx zaangc horngh ziangh horngh nyei sieqv dorn oc, ninh zuqc maaih buonv-zeic hlo fai buonv-zeic longx nyei. Da'faam nyungc oc, benx zaangc horngh ziangh horngh nyei m'sieqv dorn, ninh cau fiem taux mienh. Ninh cau fiem taux mienh oc. Weic zuqc haaix nyungc ninh gorngv ninh zoux nyei sic tengx ninh nyei nqox heng njiec. Ninh zoux nyei sic ceix ninh nqox, ninh zoux nyei sic maiv bun nqox ndortv hmien. Naaiv naaic Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, ninh nyei nqox caux buonc deic mienh gox zueiz zingh gaengh nyei ziangh hoc, zuangx mienh hiuv duqv ninh nyei nqox. Maaih eix leiz gorngv benx zaangc horngh benx ziangh horngh nyei sieqv dorn naaic, ninh cau fiem fai cau fim taux mienh, lengc jeiv jiez gorn oc, yiem ninh nyei nqox. Ninh zoux nyei sic oc, tengx ninh nqox, ceix ninh nqox, bun ninh nqox zoux nyei sic gauh heng, mv zeiz oix hoic ninh nqox. Ninh zoux nyei sic ceix ninh nqox, bouh ninh nqox, orn ninh nqox, bun ninh nqox yiem zuangx mienh nza'hmien oc, mv zuqc ndortv hmien, bun mienh haih mangc duqv jiex ninh nqox. Weic naaiv ninh gorngv oc, ninh mv zeiz zoux sic bun ninh nqox ndortv hmien, nyei buangh zuangx mienh yiem ninh mbuo nyei zingh gaengh. Naaiv se zoux hlo nyei mienh naaiv caangh laangh buangh doic nyei ziangh hoc. Buonv deic mienh, gox mienh zueiz jienv zingh gaengh nyei ziangh hoc, ninh mbuo zieqv duqv ninh nqox weic zuqc haaix nyungc? Ninh gorngv, O, meih dauh mienh aac, meih nqox laaix meih nyei auv zoux nyei sic, ninh mbuo ceng ninh nqox, mv zeiz daanh. Naaiv benx zaangc horngh, benx ziangh horngh nyei sieqv dorn. Mienh gorngv taux meih auv, mienh gorngv, O, naaic meih nqox hnangv nor. Mv daan ninh cau fiem taux mienh hnangv, ninh guai. Mv dauh auv naaiv guai nyei oc, mv baac mbuo mangc longx deix yietc nyungc. Ninh guai nyei mv baac ninh zungv deix baav gauh guai ninh nqox. Ninh guai nyei deix baav ninh zungv gauh guai ninh nqox, mv baac ninh zoux sic taaih nqox. Ninh zoux sic taaih nqox, ninh mv mangc piex ninh nqox, ninh corc daaux nzuonx, ninh ceix ninh nqox zoux, mv zeiz gorngv zoux ziouv nyei hmien, fai mv daanh, fai mv daanh ninh nqox zoux nyei dorngx. Ninh nqox mau nyei sic ninh mv daanh naaic corc aengx ceix dongh ninh nqox mau nyei sic. Ninh taaih ginx ninh nyei nqox yaac tongx nimc ninh nyei nqox. Naaiv naaic ninh cau fiem taux naaiv hnangv nor, zaangc horngh caux ziangh horngh sieqv dorn hnangv nor. Ninh nyei nqox yiem wuov buonv deic mienh gox nyei zingh gaengh nyei ziangh hoc, zuangx mienh hiuv duqv ninh nyei nqox weic zuqc ninh auv zoux nyei sic. Ninh guai nyei, ninh auv guai nyei, haih zoux ziex nyungc buonv zeic, maaih ziex nyungc buonv zeic longx, buonv zeic hlo nyei, ziex nyungc guai. Mv baac ninh mv zoux sic daaih bun ninh gauh guai ninh nqox. Ninh mv zoux sic daaih mangc piex ninh nqox weic zuqc ninh nqox mv hiuv. Daaux nzuonx ninh ceix ninh nqox zoux ziouv nyei hmien, maiv daanh ninh nqox mau nyei dorngx. Ninh oc, mbuo buatc nyei, ninh mv gatc taux, bun mbuo mangc taux, ninh mv gatc taux goux hmuangv doic nyei jauv. Ninh cau fiem taux mienh da'yietv oc, ninh nqox nyei jauv, ninh zoux nyei sic ceix ninh nqox, ninh mv mangc piex ninh nqox. Mv daan hnangv oc, ninh ceix ninh nqox zoux ziouv nyei hmien, mv daanh ninh nqox zoux mau nyei sic. Mv baac ninh yaac mv gatc taux goux hmuangv doic nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv juangv nyei ziangh hoc ninh mbuo fu'jueiv yaac maaih lui-siouv zuqv. Ninh nyei fu'jueiv yaac mv hnyouv sie weic zuqc ninh mbenc nyanc hopv bun ninh hmuangv doic nyanc. Ninh cau fiem taux ninh nqox, cau fiem taux ninh nyei fu'jueiv. Ninh cau fiem taux ninh hmuangv doic. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh jiez sin nziouv nyei daaih zoux gong, ninh hmuangx deix ziex nzunc ninh kouv nyei, mv baac ninh bueix jienv njormh. Ninh yaac njormh zaih nyei ziangh hoc ninh goux ninh hmuangv doic zoux ziex nyungc. Mv daan gorngv goux ninh hmuangv doic hnangv, ninh yaac goux ninh nyei bouh mienh, cau fiem taux ga'nyiec nyei mienh. Mbuo gorngv taux naaiv njaaux taux sieqv dorn hnangv, Ging-Sou maaih njaaux taux m'jangc dorn. M'sieqv dorn nyei gong ndongc naaiv jienv, m'jangc dorn nyei gong aengx gauh jienv jiex i gouv. Taux dieh norm hlaax nyieqc mbuo hoqc taux oc, hnangv nor benx zaangc horngh ziangh horngh nyei m'jangc dorn. Mbuo mangc taux da'feix nyungc benx zaangc horngh ziangh horngh nyei m'sieqv dorn nyei sienx fim. Mbuo mangc taux ninh nyei sienx fim oc, ninh jatv hoz nqaang nyei hnoi-nyieqc. Ging-Sou ninh gorngv ninh jatv hoz nqaang nyei hnoi-nyieqc, maaih leiz gorngv ninh njiec jienv. Ninh mv nzauh taux hoz nqaang. Ninh mv nzauh taux hoz nqaang weic zuqc ninh mbenc jienv goux ninh nyei hmuangv doic. Mv daan hnangv, weic zuqc ninh bungx hnyouv goux hoz nqaang wuov dauh Tin-Hungh. Weic zuqc ninh bungx hnyouv Tin-Hungh, mv baac ninh ganh zuqc zoux nyei, mv baac ninh bungx hnyouv Tin-Hungh. Tin-Hungh goux jienv nyungc-nyungc mbuo, Tin-Hungh ninh laengz jienv, ninh mv leih guangc mbuo. Tin-Hungh ninh laengz jienv gorngv oc, mbuo qiemx zuqc nyungc-nyungc ninh goux jienv mbuo. Wuov nzunc hnoi nor mbuo haih bungx duqv hnyouv ninh, mv baac dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih buonv zeic nyei jauv mbuo zuqc zoux. Mv daan gorngv ninh mv nzauh taux hoz nqaang nyei sic hnangv, ninh maaih sienx fim. Ninh yietc taaih, ninh taaih ninh daaih gamh nziex Tin-Hungh. Ninh bungx hnyouv Ziouv, ninh bungx hnyouv Ziouv goux jienv ninh nyei hmuangv doic, goux jienv ninh ganh nyei maengc. Mbuo haiz nyei mv gunv mbuo haiz oix goux, mv baac mbuo nyei hmuangv doic maac mbuo ganh mv haih goux. Ziex nyungc naaic oix zuqc Tin-Hungh tengx mbuo goux. Mv dauh sieqv dorn nyei sienx fim mv daan gorngv taux gorngv ninh mv nzauh taux hoz nqaang nyei sic, ninh gamh nziex Tin-Hungh, ninh taaih Tin-Hungh yiem 30 yiemc wuov. Mv dauh sieqv dorn oc, mbuo buatc nyei oc, benx zaangc horngh ziangh horngh nyei sieqv dorn. Ninh nyei nzuih gorngv cong-mengh nyei waac. 26 yiemc ninh gorngv ninh nyei nzuih gorngv cong-mengh nyei waac, ninh yaac longc suonc nyei hnyouv njaaux. Mv daan gorngv njaaux ninh fu'jueiv hnangv, njaaux ninh hmuangv doic hnangv, mv baac njaaux dongh ga'nyiec nyei mienh. Ninh njaaux ninh fu'jueiv, mbenc ninh mbuo, bun ninh mbuo hnangv haaix mbenc ziangx, bun ninh mbuo buangh zuqc naaiv yiem naaiv oc, bun ninh mbuo hlo daaih hnangv nor yiem seix zaangc, hnangv nor yiem naaiv baamh gen, hnangv nor ei Ziouv nyei waac. Ninh mv goiv gorngv oc, naaiv hnangv Matv^taai Sou nor, ninh gorngv nyei waac benx cong-mengh nyei waac, ninh mv goiv gorngv henc mbienx nyei waac njaaux taux ninh fu'jueiv. Weic zuqc ninh hiuv duqv oc, yiem Ging-Sou naaic, yiem naaiv Ging-Sou naaiv Matv^taai Sou 12 zaang 36 yiemc ninh gorngv, taux siemv zuiz nyei hnoi, mouz laanh mienh gorngv nyei joux-joux hienx mbienx waac, gorqv-mienh oix zuqc gorqv-mienh ndaam-dorng. Benx zaangc horngh ziangh horngh nyei sieqv dorn ninh hiuv duqv nyei oc, ninh nyei nzuih gorngv cuotv nyei benx cong-mengh nyei waac, haih ceix ninh nyei fu'jueiv, haih ceix ninh nyei nqox, haih ceix hmuangv doic. Mienh haiz taux ninh gorngv nyei waac hnangv Bide gorngv nor, weic mienh haiz mbuo gorngv nyei waac haih ceix duqv mbuo nyei sienx fim. Mv daan nongx, mv daan naaiv hnangv oc, ninh nyei sienx fim zaangv longx ninh nyei jaa-dingh. Ninh Ging-Sou ninh gorngv ninh mv cuopv jienv buoz yiem. 27 yiemc ninh gorngv taux, ninh mbenc jienv maengc mbungh jienv taux nqa'haav hingv nyei sic. Deix bangv gengh cuotv mv baac mbenc jienv oc. Weic zuqc cuotv daaih nor mbuo haih mbenc duqv mi'aqv. Weic naaiv yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc guing jienv hnyouv, mbuo zuqc mbenc jienv. Weic zuqc zorngv mbuo mv mbenc jienv liemh zeih ga'naaiv cuotv nor, mbuo mv haih zoux mv hingh aqv. Weic naaiv jienv haic yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo zoux maa nyei mienh mbuo mbenc jienv ziex nyungc. Yiem mbuo deic-bung oc, mbuo maaih ziex nyungc mbenc, yiem naaiv maaih ziex nyungc mbenc. Se gorngv mbuo mv mbenc jienv taux liemh zeih maaih jiepv sic nyei ga'naaiv oc, liemh zeih cuotv daaih oc, mbuo hnangv naaiv zoux. Mbuo maaih sienx fim nyei Tin-Hungh oc, mv baac Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh maaih za'eix mbuo haih mbenc taux nqa'haav laai wuov nyungc. Benx zaangc horngh, benx ziangh horngh nyei sieqv dorn nyei ceng. Mv nyungc sieqv dorn naaiv puix duqv ceng, horpc duqv ceng. Hnangv haaix nor ninh ganh nyei biauv zong mienh jiez gorn ceng ninh ndaangc. Ninh nyei fu'jueiv jiez sin daaih gorngv ninh nyei maaih fuqv. Ninh puix duqv ceng, zanc-zanc horpc zuqc ceng. Ninh fu'jueiv jiez sin daaih gorngv, Laengz zingh maa, yie a'hneiv haic maa, maa meih gengh gan longx Tin-Hungh nyei maa. Naaiv mbuo benx maa nyei mienh oc, yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo duqv haiz dongh naaiv mbuo nyei fu'jueiv jiez sin daaih gorngv mbuo nyei maa naaic benx Tin-Hungh nyei en, benx meih zoux nyei sic benx fuqv bun taux yie mbuo nyei maengc. Mbuo haiz mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor gorngv taux naaic, mv gunv gorngv mbuo nyei naaiv seix zaangc naaiv maaih haaix nyungc ndongc haaix camv mv baac, mbuo duqv haiz mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor gorngv naaiv benx buangv hnyouv buangv eix nyei sic bun taux mbuo nyei maengc. Zoux maa nyei mienh mv maaih haaix nyungc buangv jiex bun mbuo nyei hnyouv cuotv liuz naaiv. Naaiv mv daan gorngv puix duqv ceng, ceng nzunc hnangv, mv baac zanc-zanc horpc zuqc ceng nyei. Mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh, mbuo buatc mbuo nyei maa gan longx Tin-Hungh, mbuo gorngv mbuox ninh mbuo, Laengz zingh meih zoux nyungc zeiv longx haic bun yie mbuo. Yie mbuo a'hneiv ceng Tin-Hungh yaac a'hneiv ceng meih. Mv nyungc naaiv horpc zuqc ceng nyei oc, mv zeiz gorngv ceng daaih dongc longc mengh dauh, mv baac ceng dongh horpc nyei sic. Mv daan gorngv ninh fu'jueiv jiez sin daaih ceng ninh hnangv, ninh nyei nqox yaac ceng ninh fih hnangv. Ninh nqox gorngv oc, Maaih ziangh horngh nyei sieqv dorn camv nyei, mv baac meih gauh ziangh horngh jiex weic zuqc haaix nyungc? Ninh gorngv, Mienh maaih yuoqc fei, mv baac haih jaav nyei, nzueic nyei jauv yaac haih jiex nyei. Mv baac taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn puix duqv ceng. Tov bun ninh duqv zingh nyeic ziux ninh nyei buoz zoux nyei gong i diuc jauv. Da'yietv, ninh gamh nziex Tin-Hungh. Mv dauh sieqv dorn gamh nziex Tin-Hungh puix duqv ceng. Da'nyeic nyungc oc, weic zuqc ninh zoux nyei kuv sic yaac puix duqv ceng. Mv laanh nqox oc, ceng ninh nyei auv gengh puix duqv ceng nyei, weic zuqc ninh nyei auv taaih Tin-Hungh, weic zuqc ninh auv ziepc zuoqv nyei ceix jaa-dingh, weic zuqc ninh auv zoux goux longx nyei hmuangv doic nyei mienh. Mbuo zoux nqox nyei mienh oc, hnangv Ging-Sou gorngv nor, se gorngv mbuo hnamv duqv tong nyei mienh fai guai, Ging-Sou gorngv guai nyei mienh, maaih ziex nzunc mbuo horpc zuqc ceng yaac laengz zingh mbuo nyei auv. Mbuo mv daan gorngv ceng yaac laengz zingh mbuo nyei auv hnangv, mbuo horpc zuqc hnangv dauh mienh gorngv nor, Maaih ziex nyungc auv, ziex dauh auv naaiv lungh ndiev oc, mv baac mv maaih dauh hnangv meih nor. Mv gunv mienh maaih nzueic, mv baac nzueic haih jiex nyei. Mv gunv maaih ziex nyungc haih jaav nyei, mv baac meih gengh taaih Tin-Hungh naaic gengh maiv maaih haaix dauh beiv duqv meih. Yie gengh laengz zingh haic meih, yie gengh a'hneiv haic meih duqv zoux yie nyei auv. Weic zuqc meih zoux nyei auv nyei maengc gengh haiz heng, nyei maengc gengh haiz sung, weic zuqc meih benx zaangc horngh ziangh horngh nyei m'sieqv dorn, meih taaih Tin-Hungh, meih yaac zoux kuv sic ceix yie, ceix hmuangv doic. Yie laengz zingh meih zoux nyei auv. Maaih haaix dauh auv mv oix haiz naaic ninh mbuo nqox hnangv nor ziepc zuoqv nyei hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo? Mv daan hnangv oc, ninh se puix duqv ceng. Mv dauh zaangc horngh ziangh horngh nyei m'sieqv dorn puix duqv ceng weic zuqc ninh taaih Tin-Hungh, ninh gamh nziex Tin-Hungh, ninh muangx Tin-Hungh nyei waac. Wuov zuqc hnoi mbuo hoqc taux naaiv oc, benx zaangc horngh ziangh horngh m'sieqv dorn. Yiem Cong-Mengh Sou ninh gorngv taux hnangv nor dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Cong-Mengh Sou ninh gorngv oc, ceng zoux zaangc horngh fai ziangh horngh nyei m'sieqv dorn, fai auv fai maa. Zoux ziangh horngh nyei sic nyei fiem-fingx horpc zuqc ceng, puix duqv ceng, duqv longx, duqv maaih jaax-zinh, duqv orn-lorqc nyei jauv. Laanh laanh m'sieqv dorn haih hoqc yiem mv dauh m'sieqv dorn daaih. Mbuo mv maaih haaix dauh gorngv haih zaaic naaiv oc, mv baac mbuo haiz liuz mbuo gorngv, Ov, naaiv mbuo oix hnangv nor. Mbuo zoux sieqv nyei mienh mbuo oix hnangv nor, mbuo zoux maa nyei mienh mbuo oix hnangv nor. Mbuo m'jangc dorn oc, mbuo haih lorz dongh naaiv nyungc auv. Tov Tin-Hungh bun ceix nyungc fuqv bun mbuo. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, se gorngv mbuo m'jangc dorn mbuo maaih naaiv nyungc auv nyei mienh, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh, mbuo yaac zuqc laengz zingh mbuo nyei auv, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, jaa-dingh jaa-dorngx naaic mbuo yietc doic haih nzipc jiex doic nyei. Mv baac dongh m'sieqv dorn taaih Tin-Hungh, m'sieqv dorn gamh nziex Tin-Hungh, benx zaangc horngh nyei m'sieqv dorn, naaiv nyungc naaiv Tin-Hungh ceix bun daaih. Weic naaiv Bide gorngv mbuox zoux auv nyei mienh, yiem Siang Ging-Sou ninh gorngv, Meih mbuo zoux auv nyei mienh yaac fih hnangv nyei oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaic haaix dauh nqox maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei doz, ninh nyei auv zoux nyei sic ziouc oix bun ninh nqox sienx, liemh maiv zuqc kuinx yietc joux. Zoux mbuo mv zanc-zanc zuqc gorngv mbuox ninh mbuo sienx, mv baac weic zuqc mbuo zoux nyei sic deix baav nor caux sienx, weic zuqc nqox buatc yiem auv zoux nyei nyungc zeiv maaih hnyouv taaih yaac cing-nzengc nyei. Meih mbuo zorng nzueic maiv dungx kungx zorng beih zaangc, gitv mba'biei binc, zorng jiem zorng nyaanh, zuqv ciouh zuqv dunc nyei lui-houx. Daaux nzuonx oix zuqc zorng gu'nyuoz hnyouv, se oix zuqc hnyouv suonc nyei, hnyouv ndaauv nyei. Naaiv se zorng nzueic yietc liuz maiv haih zitc. Ei Tin-Hungh mangc naaiv se maaih jaax-zinh haic fai jaaix haic nyei, benx zaangc horngh ziangh horngh nyei m'sieqv dorn. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'4 yiemc ninh gorngv, mbuo buatc nyei yietc nyungc oc, mienv hoic. Mienv naaic ninh oix hoic mbuo oc, yietc nyungc naaic mienv oix hoic, mienh waaic oix hoic naaic, oix doix-dekc taux liepc daaih nyei dorng jaa jauv, liepc daaih nyei hmuangv doic nyei jauv. Benx yiem gorn taux ih zanc oc, mienv caux mienh waaic mienh daaih oix doix-dekc taux hmuangv doic nyei jauv. Mbuo zoux sieqv dorn nyei mienh oc, mv daan gorngv doix-dekc taux naaiv hnangv, haih hoic taux hmuangv doic jauv. Mbuo zoux sieqv dorn nyei mienh mbuo haih ginv oix benx haaix nyungc mienh, haaix nzangc mienh. Yiem mbuo sienx nyei, yiem mbuo zoux nyei biux mengh mbuo dongh haaix nyungc mienh, dongh haaix nzangc mienh, oix zoux haaix nyungc mienh. M'sieqv dorn nyei gong gengh jienv haic oc, mbuo hoqc taux naaiv naaic. Jienv haic nyei benx kuv, benx, mbuo mienh waac gorngv zaangc horngh fai ziangh horngh nyei. Mv baac taux dieh hnoi taux m'jangc dorn nyei gong oc. Mv baac m'jangc dorn nyei gong gauh jienv jiex, i gouv gauh jienv jiex. Mv lauh mbuo oix juangc jienv hoqc taux naaiv. Hnangv nor benx zaangc horngh ziangh horngh nyei m'jangc dorn. Nyei mauv se gorngv oc, bun mbuo hoqc taux naaiv gengh zingx nyei hoqc taux naaiv, ceix mbuo sieqv dorn oc, orn mbuo sieqv dorn, hnangv nor gengh benx zaangc fai benx ziangh horngh nyei sieqv dorn ei Tin-Hungh gorngv nyei waac. Mv gunv gorngv mbuo nyei seix zaangc yiem naaiv oc, mbuo haaix jangx mbuo zoux mv cuotv nyungc zic zinh, mv baac yiem Tin-Hungh nyei m'zing mangc taux oc, mbuo benx zaangc horngh, benx ziangh horngh nyei sieqv dorn, weic zuqc mbuo ziepc zuoqv nyei ceix mbuo nyei nqox, mbuo ziepc zuoqv nyei gamh nziex Tin-Hungh, mbuo ziepc zuoqv nyei ceix mbuo nyei fu'jueiv. Naaiv yiem Tin-Hungh mangc oc, benx zaangc fai ziangh horngh nyei m'sieqv dorn. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei eix, yie mbuo laengz zingh mouz laanh mienh. Yie mbuo laengz zingh yie mbuo nyei maa, laengz zingh ninh mbuo zoux ziex nyungc-nyungc zeiv. Yie mbuo zoux die zoux maa mienh mv maaih haaix dauh dunh yunh. Mv baac yie mbuo laengz zingh yie mbuo laanh laanh mienh maaih maa, yie mbuo ziex nzunc, yie mbuo nyei maengc camv nyei, yie mbuo lunx nyei ziangh hoc yiem yie mbuo maa yie mbuo die hoqc daaih. Laengz zingh Ziouv longc ninh mbuo njaaux taux yie mbuo. Maaih ziex nzunc ninh mbuo ganh zungv mv bieqc hnyouv hnangv nor zoux, mv baac Ziouv dorh ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv daaih ei jienv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih mangc taux ninh mbuo nyei maengc haih zoux nyungc zeiv. Ziex nzunc ninh mbuo nyei nzuih mv haih njaaux taux yie mbuo, mv baac weic zuqc ninh mbuo nyei maengc ei jienv Ziouv nyei waac zoux, haih njaaux taux yie mbuo ziex nyungc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en yaac bun yie mbuo lunx baan yaac fih hnangv nyei. Yie mbuo dongh mv gaengh maaih jaa deix, tov bun yie mbuo haih lorz nyungc auv. Tov bun yie mbuo benx sieqv dorn nyei mienh haih benx nyungc sieqv dorn. Zaangc Diex, mv daan hnangv, bun yie mbuo laanh laanh mienh zoux maa mienh, tov Ziouv bun ninh mbuo maaih qaqv haih maaih banh zeic haih ei jienv Ziouv nyei eix zoux, weic zuqc ninh mbuo nyei gong gengh jienv haic. Mv baac lengc jeiv Zaangc Diex yaac fih hnangv nyei daux gaux taux die nyei mienh. Die nyei gong gauh jienv jiex naaiv die nyei gong, weic zuqc Ziouv paaiv ninh mbuo njaaux taux ninh mbuo fu'jueiv, dorh ninh mbuo hmuangv doic zoux ziex nyungc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, mv daan hnangv, bun yie mbuo nzuonx mingh, bun yie mbuo laanh laanh mienh nzuonx mingh zaah mangc taux Cong-Mengh Sou 31 zaang. Mangc gaax Ziouv nyei waac gengh haaix nor njaaux taux yie mbuo, bun yie mbuo haaix nor haih dorh mingh longc yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo taux yie mbuo nzuonx seix nyei ziangh hoc, bun yie mbuo fu'jueiv haih gorngv yie mbuo maa gengh maaih fuqv haic, gengh tov Ziouv ceix fuqv, gengh ceix ziex nyungc fuqv bun yie mbuo nyei maengc. Ziouv longc ninh mbuo njaaux yie mbuo ziex nyungc, bun ninh mbuo nyei nqox yaac haih gorngv nyei auv gengh longx haic nyei auv, benx zaangc horngh ziangh horngh nyei auv, weic zuqc nyei auv gengh zoux nyei maengc sung zoux ziex nyungc. Mv maaih nyei auv nyei maengc gengh haiz kungx haic. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo laanh laanh mienh zoux jangc dorn mienh haih maaih auv deix, bun ninh mbuo haih zieqv duqv haih laengz zingh ninh mbuo nyei auv, weic zuqc ninh mbuo nyei auv yiem naaiv seix zaangc bun ninh mbuo nyei maengc haih sung, bun ninh mbuo maengc haih maaih lamh hnamv, bun ninh mbuo nyei maengc mv daan gorngv haih mv ndoqc hnangv, mv baac bun ninh mbuo nyei maengc gengh maaih ziex nyungc. Se gorngv maaih nor, ninh mbuo gengh ziex nyungc kungx yiem ninh mbuo nyei maengc. Bun yie mbuo mv duqv la'kuqv naaic, Zaangc Diex, bun yie mbuo mv duqv gorngv yie mbuo ndortv liuz yie mbuo daaih jangx taux, bun yie ih zanc yie mbuo maaih jienv nyei ziangh hoc, bun yie mbuo haih zieqv duqv laengz zingh Ziouv nyei en, bun yie mbuo haih laengz zingh laanh caux laanh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.